Bonsoir. Hier soir, nous avons vu la guerre des étoiles. Et ce soir, nous allons voir, chers amis, pourquoi tant de souffrance. E teie pō, mau hoa here, e ʻite mai ia tātou i te tahi tumu parau, nō te aha tātou e fārerei noa ai te tahi mau fifi rau. Après la guerre qu'il y a eu au ciel, Muri mai teie ʻaroraʻa o tei tupu na i te raʻi, Satan et ses anges déchus ont été limogés du ciel. E ʻo Tātane e tāna ra mau merahi, ʻo tei peʻe ia Tātane, ʻo tei tiʻavaruhia mai, mai niʻa mai i te raʻi. Et depuis là, ils ont erré dans l'univers, cherchant sans succès des mondes qui pourraient s'allier avec eux dans leur rébellion. E mai reira ʻua ʻimi rātou, ʻua ʻōvere noa rātou i roto i teie nei ao, te ʻimiraʻa ia te mau taʻata ʻia nehenehe ʻia ʻaro atu. Et quelque temps plus tard, E te tahi tau i muri mai, ils trouvèrent une petite planète appelée la planète Terre. ʻUa ʻitehia ia rātou i te tahi paraneta ʻo tei parauhia te fenua. Une planète unique. Te tahi paraneta taʻa ʻē mau. Dans le sens où Dieu avait créé des personnes à son image. I roto i te manaʻo ē tō te Atua poieteraʻa i te mau taʻata ʻia au i tōna ra huru. C'était un monde merveilleux. Hōʻē ia ao maitaʻi. Et Dieu voulait que cela puisse continuer ainsi. E ʻua hinaʻaro noa te Atua ʻia tupu te reira maitaʻi i te mau taime atoʻa. Malheureusement, nos grands-parents ont failli, échoué à un simple test de foi. Terā rā tō tātou nau metua i maʻiri i roto i te tāmataraʻa a te ʻenemi. Dans Genèse chapitre 2, verset 17. I roto i te Tenete, te pene 2, ʻīrava 17. Dieu avait posé des conditions. ʻUa hōroʻa te Atua i te tahi mau faʻanahoraʻa. Et il dit, vous pouvez manger de tout ce que vous trouvez dans ce jardin. E tē parau ra te Atua, nehenehe ʻōrua e ʻamu i te mau māʻa atoʻa e vai nei i roto i teie nei ao. Mais tu ne mangeras pas de l'arbre de la connaissance du bien et du mal. ʻĀreʻa rā te rāʻau e ʻite ai ʻoe i te maitaʻi e te ʻino, ʻeiaha roa atu ʻoe e ʻamu. Car le jour où tu en mangeras, tu mourras. E te mahana ʻoe e ʻamu ai, e pohe ʻoia. Un test de fidélité. Hōʻē ia tāmataraʻa i roto i terā ʻati pāpūraʻa tō te taʻata i te Atua. Test de foi. Tāmatahia i roto i tō rāua faʻaroʻo. Et Jésus dit, si vous m'aimez, gardez ma parole. E tē parau ra Ietu, ʻua here ʻoe iāʻu ra, haʻapaʻo ia i tāʻu mau parau. Si tu m'aimes, garde mes commandements. Quel test ! Mai te peu ʻua here ʻoe iāʻu, haʻapaʻo ia i tāʻu mau ture. Oui, Dieu avait posé des conditions. ʻOia mau, ʻua hōroʻa te Atua i te mau faʻanahoraʻa. Mais quelqu'un d'autre a entendu cela. Terā rā, ʻua faʻaroʻo mai te tahi taʻata i teie parau. Ce test de foi. Te tāmataraʻahia i roto i te parau nō te faʻaroʻo. Et dans sa colère, E i roto i tōna riri rahi, il décida de ne point laisser Adam et Ève vivre dans la joie. E ʻua faʻaoti ʻoia e ʻore e vaiiho ia Atamu rāua Eva e ora i roto i te hōʻē oraraʻa ʻoaʻoa. Pécheur comme il est, E hara mai ana atoʻa, il cherche toujours à rabaisser les autres avec lui. ʻImiraʻa i te mau rāveʻa atoʻa e faʻahaʻehaʻa i te mau taʻata atoʻa i roto iāna. Et la Bible nous dit ceci par la suite. E i muri mai, tē haʻapiʻi mai ra te Pīpīria ia tātou. Ève s'approcha de cet arbre. Haʻafātata atu ra i pīhaʻi iho i teie rāʻau. Et voilà que Satan, en voyant cela, a agi à travers le serpent. E tō Tātane ʻiteraʻa i te reira, ʻua rave ʻoia i te huru o te ʻanimara, o te ʻōfī o tei parauhia. Il appela soigneusement Ève avec une voix si séduisante. E ʻua piʻi hua atu ra ia Eva i roto i te hōʻē reo nehenehe mau nō te faʻatūrori i tōna manaʻo. Il s'approcha d'elle et dit, Hé, Haʻafātata atu ra i pīhaʻi iho, tē parau. Est-ce que Dieu réellement a dit de ne point manger le fruit défendu ? ʻUa parau mau ānei te Atua ia ʻoe, ʻeiaha ʻoe e ʻamu i teie māʻa ʻo tei ʻōpanihia e te Atua? Et qu'est-ce que la femme avait répondu ? E aha tā teie vahine i pāhono atu? Oui. ʻOia mau. Oui. ʻOia. Et le serpent E teie ʻōfī. répond à la femme, Pāhono atu ra i teie vahine. Oh, vous ne mourrez point. Eʻita ʻōrua e pohe. Mais Dieu sait que le jour où vous mangerez, E ʻua ʻite rā te Atua te taime ʻōrua e ʻamu ai. Eh bien, vos yeux s'ouvriront. E ʻaraʻara ia tō ʻōrua nau mata. Et que vous serez comme des dieux. E riro mai ʻōrua mai te mau atua atoʻa. Connaissant le bien et le mal. ʻIteraʻa i te maitaʻi e te ʻino. Alors la femme vit que l'arbre était bon à manger et agréable à la vue. Hiʻo atu ra teie vahine rāʻau maitaʻi teie i roto i te hiʻoraʻa, e mea maitaʻi atoʻa. Et qu'il était précieux pour ouvrir l'intelligence. E nehenehe ʻoia e hōroʻa mai te tahi māramarama taʻa ʻē mau. L'histoire nous dit par la suite, elle prit de son fruit. E te parau ra te ʻāʻamu ē, ʻua rave ihora ʻo Eva i teie nei māʻa. Et en mangea, elle en donna aussi à son mari qui était auprès d'elle. ʻAmu ihora, ʻua hōroʻa atoʻa i tā te tāne i pihaʻi iho iāna. Et il en mangea. E ʻua ʻamu atoʻa te tāne i teie māʻa. Chers amis, quelle histoire. Mau hoa here, te tahi ʻāʻamu faʻahiahia. Il en mangea. E ʻua ʻamu ihora. Quelle désobéissance. Te tahi auraro ʻore nō roto mai ia rāua. À cause de leur désobéissance, la terre a été revendiquée par Satan. E nō te reira auraro ʻore ra tō te tāne e te vahine, ʻua hurihia teie nei ao. À cause de leur désobéissance, Satan a désiré la terre. E nō roto i tō rāua haʻapaʻo mai ʻore ra, ʻua hinaʻaro Tātane i teie ao. Et l'histoire nous dit que suite à cela, E te parau ra te ʻāʻamu ia tātou i muri noa mai i te reira. La désobéissance d'Adam. Nō roto mai i te auraro ʻore ra a Atamu. Le monde est devenu le champ de bataille final entre le bien et le mal. ʻUa riro mai nei teie nei ao e vāhi ʻaroraʻa i roto i te maitaʻi e te ʻino. Entre la mort et la vie. I roto i te pohe e te ora. Entre la vérité et l'erreur. E i roto i te parau mau e te hape. Entre la justice et l'injustice. E i roto i te parautiʻa e te parautiʻa ʻore. Entre le bien et le mal. E i roto i te maitaʻi e te ʻino. Alors Adam et Ève avaient réalisé à ce moment-là la gravité de leurs actes. ʻUa faʻatupu ʻoia ʻo Atamu rāua ʻo Eva te fifi rahi mau ā te ʻohipa tā rāua i rave. Leur désobéissance a ouvert les vannes de la souffrance sur des millions de personnes pendant des milliers d'années. I roto i tō rāua auraro ʻore ra, ʻua ʻiritihia i te mau faʻanahoraʻa i roto i te māuiuiraʻa o teie nei ao, i roto i te mau matahiti atoʻa. La Bible nous dit dans Romains chapitre 5, verset 12, et c'est Paul qui nous enseigne cela. ʻO Pauro teie e haʻapiʻi mai nei ia tātou i roto i te Roma i te pene 5, ʻīrava 12. C'est pourquoi, comme par un seul homme, le péché est entré dans le monde. I teie nei, nō te taʻata hōʻē ra i ō mai ai te ʻino i te ao nei. Et par le péché, la mort. E nō te ʻino hoʻi te pohe. Et qu'ainsi la mort s'est étendue sur tous les hommes parce que tous ont péché. ʻUa taʻa-ʻē-atoʻa-hia te taʻata atoʻa i te pohe i te mea ʻua hara pāʻatoʻa. À cause d'un homme. Nō teie noa taʻata hōʻē. Un seul homme. Hōʻē noa taʻata. Le péché est entré dans le monde. ʻUa riro mai nei te hara i roto i tō tātou ao. À cause d'un homme. Nō teie noa taʻata hōʻē. Sa désobéissance. I roto i te auraro ʻore ra. Adam et Ève allaient bientôt faire face au terrible résultat du péché. E riro rāua i mua i te fifi o te paira o te hara. Avant même le péché, ils étaient vêtus de linge étincelant, brillant. E nā mua aʻe i te hara ʻua ʻīhia rāua i te ʻahu ʻanaʻana mau. Mais suite au péché, ils sont devenus nus et sujets à la mort. E riro mai nei te hara, e ʻua vai tahaʻa noa ra rāua, e riro mai nei te parau nō te pohe i roto i tō tātou ao. La crainte, la honte remplaçaient leur joie de vivre en harmonie avec la volonté de Dieu. ʻUa ʻitehia te haʻamā e te riʻariʻa i roto i tō rāua oraraʻa, i roto i terā ʻatiraʻa i te hinaʻaro o tō tātou Atua. La Bible nous enseigne et nous dit qu'ils ont cherché à se cacher dans les buissons. E tē haʻapiʻi mai ra te Pīpīria ia tātou, ʻua tāmata rāua i te tāpuni i roto i te mau uru rāʻau. Satan avait gagné sur eux. ʻUa upoʻotiʻa ʻo Tātane i niʻa iho ia rāua. Chers amis, la Bible aussi nous dit ceci. Mau hoa here, tē haʻapiʻi atoʻa mai ra te Pīpīria ia tātou i teie parau. Que Dieu, dans Genèse chapitre 3, verset 24. Tenete, te pene 3, ʻīrava 24. Après avoir été chassés. Muri noa mai tō rāua tiʻavaruraʻahia. Dieu les mit à l'orient du jardin d'Éden. Tīaʻihia atu ra ʻoia i rāpae au e ʻua tuʻu ihora i te pae hitiʻa o te rā, Les chérubins qui agitent une épée flamboyante pour garder le chemin de l'arbre de vie. Te tirupi mai te oʻe ʻuʻura e fāriu haere, e tīaʻi i te ʻēʻa i ʻō nō te rāʻau ora. Les conséquences du péché. Te paira o te hara. Adam et Ève ont été expulsés du jardin d'Éden. ʻUa tiʻavaruhia rāua i roto i teie nei ʻō. Tout comme Lucifer et un tiers des anges ont été expulsés du paradis, le royaume de Dieu dans le ciel. Mai ia Rutifera e tae noa atu hōʻē niʻa i te toru o te mau merahi ʻo tei tiʻavaruhia mai, mai niʻa mai i te vāhi i reira te Atua e noho ai. Et la Bible nous raconte que juste après, E te parau ra te Pīpīria ia tātou i muri noa mai i te reira. Les épines sont sorties des roses. ʻUa ʻitehia te tara nō roto mai i te mau rōti. Les animaux ont commencé à se battre entre eux. Haʻamata atu ra te mau ʻanimara e ʻaro i roto ia rātou. L'environnement commença à se changer rapidement. E ʻitehia ra te parau nō tō tātou ao tei tauihia. Le pire, E te vāhi fifi. c'est que le péché avait séparé l'humanité de Dieu. E ʻua faʻataʻa-ʻē-hia tātou nā te hara i mua i te aro o tō tātou Atua. Nous lisons dans Ésaïe chapitre 59, verset 2. E taiʻo tātou i roto i te Itaia te pene 59 ʻīrava 2. La Bible nous dit : mais ce sont vos crimes qui mettent une séparation entre vous et votre Dieu. Tē haʻapiʻi mai ra te Pīpīria ia tātou, tē nā ʻō ē nā tā ʻoutou ra mau hara i faʻataʻa-ʻē ia ʻoutou e tō ʻoutou Atua. Ce sont vos péchés qui vous cachent sa face et l'empêchent de vous écouter. E nā tā ʻoutou parau ʻino i huna ai ʻoia i tōna mata, ʻia ʻore ʻoia ʻia faʻaroʻo mai ʻoutou. Les conséquences du péché. Te utuʻa o te hara. La désobéissance d'Adam et Ève. Te auraro ʻore nō roto mai ia Atamu rāua ʻo Eva. Et vous savez, juste avant le péché, Adam et Ève communiquaient avec Dieu. E muri noa mai te hara, ʻua ʻite ʻoutou ē, tē vai ra terā tauʻaraʻa parau i roto ia Eva e ʻo Atamu e ʻo te Atua. Dieu les voyait. Ils voyaient Dieu jour après jour. E ʻite mai te Atua ia rāua i te mau mahana atoʻa. Ils communiquaient avec Dieu, même avec les anges. E paraparau noa ai rāua i te Atua i te mau merahi atoʻa. Mais lorsqu'ils ont péché, Dieu a retiré sa sainte présence du milieu d'eux. E i tō rāua hararaʻa, ʻua ʻiritihia te tiʻaraʻa o te Atua i mua ia rāua. C'est comme si qu'ils ne voyaient plus les choses spirituelles. I te mea rā hoʻi, eʻita rāua i ʻite faʻahou i te mau mea pae vārua. Dieu les a empêchés de voir tout ce qui est spirituel à cause de leur péché, leur désobéissance. ʻAita te Atua i fāriʻi ia rāua ʻia ʻite i te mea maitaʻi nō tō rāua auraro ʻore i te hinaʻaro o te Atua. Les malédictions tombèrent sur eux. ʻUa tupu mai te mau fifi i niʻa iho ia rāua. Mais le cœur de Dieu ʻĀreʻa rā te ʻāʻau o te Atua. fut rempli de compassion. ʻUa ʻī i te aroha. Sa loi a été transgressée. ʻUa ʻōfatihia tāna ra mau ture. Personne ne peut sauver Adam et Ève. Eʻita te hōʻē noa taʻata e nehenehe e faʻaora ia Atamu rāua ʻo Eva. C'est ainsi qu'un plan est né dans le cœur de Dieu. E i roto i te reira taime ʻitehia te ʻōpuaraʻa faʻaora nō roto mai te ʻāʻau o te Atua. La Bible appelle ce plan le plan du salut. ʻO tā te Pīpīria e parau ra e te ʻōpuaraʻa faʻaora nō ʻō mai te Atua. C'est un plan qui sauverait l'homme de la mort éternelle. Nō te faʻaoraraʻa i te taʻata i roto i te pohe mure ʻore. Et qui rétablirait tout ce qui existait avant le péché. E reira te Atua e faʻatupu ai te mau mea maitaʻi nā mua aʻe i te hara. Et ce plan, E te reira ʻōpuaraʻa faʻaora. c'est la croix. Te tātauro ïa. C'est la croix. Te tātauro. Il n'y a pas d'autre solution. ʻAita atu e rāveʻa ʻē atu. C'est la croix. Te tātauro anaʻe. Dans 1 Jean chapitre 4, versets 9 à 10. Ioane 1 te pene 4, mai te ʻīrava 9 e tae atu i te ʻīrava 10. La parole de Dieu nous dit ceci. Tē haʻapiʻi mai ra te parau a te Atua ia tātou. L'amour de Dieu a été manifesté envers nous en ce que Dieu a envoyé son Fils unique dans le monde. ʻUa ʻite tō te Atua aroha ia tātou nei, ʻo te Atua i tono mai tāna Tamaiti fānau tahi i te ao nei. Afin que nous vivions par lui. ʻIa ora tātou nā roto iāna. Et cet amour consiste non point en ce que nous avons aimé Dieu, ʻO te aroha mau teie e ʻere nō te mea ʻua here tātou i te Atua. mais en ce qu'il nous a aimés et envoyé son Fils comme victime expiatoire pour nos péchés. ʻOia rā, tei aroha mai ia tātou nei, e ʻua tono mai i tāna Tamaiti ei tāraʻehara nō tā tātou nei mau hara. Chers amis, grâce à son sacrifice, Mau taeaʻe, mau tuahine, i roto i te pūpūraʻa tūtia nō ʻō mai te Atua. Le monde a une chance d'y échapper à la mort éternelle. E fānaʻo ā nō tō teie nei ao i te ʻore e pohe i te pohe mure ʻore. Et d'hériter la vie éternelle. E fānaʻo ia te parau nō te ora mure ʻore. Vous savez, ce plan du salut, ʻUa ʻite tātou i teie ʻōpuaraʻa faʻaora. La mort du Fils de Dieu, Te pohe o te Tamaiti a te Atua. La croix, Te tatauro. Ce plan du salut a été manifesté au temps d'Adam et Ève. E te reira ʻōpuaraʻa faʻaora ʻua faʻaʻitehia i roto i te tau o te oraraʻa o Atamu rāua Eva. Rappelez-vous les paroles de Dieu. Haʻamanaʻo na tātou ra i te parau nā te Atua. Vous pouvez manger tout ce qui se trouve dans le jardin. E nehenehe ʻōrua e ʻamu i te mau māʻa atoʻa e vai nei i roto i teie nei ao. Sauf l'arbre de la connaissance du bien et du mal. ʻEiaha rā teie rāʻau e ʻite ai ʻōrua te maitaʻi e te ʻino. Car le jour où tu mangeras, tu mourras. E te mahana ʻoe e ʻamu ai, e pohe. Le jour où tu mangeras, Te mahana ʻoe e ʻamu ai, tu mourras. E pohe ʻoe. Alors la question qui se pose. Te uiraʻa e au ia tātou ʻia ui. Pourquoi sont-ils restés en vie ? Nō te aha rātou i vai ora noa ai? Et pourtant Dieu avait dit, le jour où tu mangeras, tu mourras. Nō te mea hoʻi ʻua parau hoʻi te Atua, te taime ʻōrua e ʻamu ai, e pohe. Pourquoi Adam et Ève sont-ils restés en vie ce jour-là ? Nō te aha ʻo Atamu e ʻo Eva e ora noa ai i taua mahana? Pourquoi ? Nō te aha? La Bible nous enseigne ceci. Teie tā te Pīpīria e haʻapiʻi mai ia tātou. Lorsque Adam et Ève ont péché, Te taime rāua e hara ai. Genèse 3, verset 21. Tenete te pene 3 ʻīrava 21. L'Éternel Dieu fit à Adam et à sa femme des habits de peau. ʻUa hāmani ihora te Atua ra ʻo Iehova i te ʻahu ʻiriʻiri. Et ils en revêtirent. E ʻua faʻaʻahu maira ia rāua. Qu'est-ce qui s'est passé ce jour-là ? E aha te ʻohipa tei tupu i taua taime? Un animal a été sacrifié. ʻUa pūpūhia ia te hōʻē ʻanimara. Un agneau a été tué. Te hōʻē ʻārenio tei pūpūhia. Et cet animal représente Christ. E taua ʻanimara ra e taipe i te reira nō Ietu. Symboliquement, le péché d'Adam et Ève a été transféré I roto i te hiʻoraʻa manaʻo, ʻua pūpūhia te hara a Atamu rāua Eva. Sur cet animal. I niʻa hoʻi i te ʻanimara. Qui représente Christ, l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. ʻO tē faʻahōhoʻahia te Tamaiti a te Atua ʻo tē haere mai, hōpoi i te hara tō teie nei ao. Et d'ailleurs, Jean, dans l'Apocalypse, nous dit bien ceci. E ʻoia mau, Ioane i roto i te ʻApotarupo i te pene 5. Au verset 12. I te ʻīrava 12. Il disait d'une voix forte, Jésus est digne. I te piʻi hua ra i te reo, e au te ʻārenio taparahihia ra ē, L'agneau qui fut égorgé. ʻOia hoʻi te ʻārenio tei taparahihia. Le jour où tu mangeras, tu mourras. Te mahana ʻoe e ʻamu ai, e pohe. Que s'est-il passé ? E aha te ʻohipa tei tupu? Eh bien, ce jour-là, Dieu a égorgé un agneau. E taua mahana ra ʻua haʻapohe te Atua i te hōʻē ʻārenio. Et cet agneau représente Jésus-Christ. E taipe i te reira nō te Metia. Chers amis, Mau hoa here. Cela nous indique qu'un agneau a été tué ce jour-là pour empêcher la mort immédiate d'Adam et Ève. E haʻapiʻi mai ra te reira ia tātou ē, ʻia ʻore Atamu e ʻo Eva ʻia pohe i te reira taime, nā te ʻanimara i amo. Par la foi, le péché a été transféré sur cet agneau qui est l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. E nā roto ia i te ʻanimara o te ʻārenio ʻo tē hōpoi ʻē i te hara a tō teie nei ao. Et depuis ce moment-là, une lueur d'espoir est née dans l'esprit d'Adam et Ève, dans le cœur d'Adam et Ève. E mai te reira mahana i ʻitehia te tahi hihi mahana ʻoaʻoa mau i roto i te ʻāʻau o teie nei nā taʻata. Depuis ce moment-là, une lueur d'espoir est née dans le foyer d'Adam et Ève. E ʻua ʻitehia te tahi maitaʻiraʻa i roto i te oraraʻa ʻutuāfare o Atamu rāua Eva. Un sauveur viendrait à leur secours. E haere mai te hōʻē faʻaora e tauturu ia rāua i roto i tō rāua ʻati. Et ce sauveur, c'est Jésus-Christ. E taua faʻaora ra, ʻo Ietu Metia. Mais Jésus a dit ceci. E tē parau ra Ietu i teie manaʻo. Dans le monde, I roto i teie nei ao, vous aurez des tribulations. E ʻati rahi tō ʻoutou. Vous lisez cela dans Jean chapitre 16, verset 33. I roto i te Ioane pene 16, ʻīrava 33. Bien que nous avons cette espérance, Noa atu tē vai ra terā tīaʻi pāpū tō tātou. Bien que nous avons cette foi, Tē vai ra terā tiʻaturiraʻa tō tātou. Bien que nous avons cette lueur d'espoir, E terā hihi mahana o te ora e vai ra i roto ia tātou. Jésus dit à ses disciples et à nous aujourd'hui, malgré cela, vous aurez des tribulations. E tē parau ra Ietu i tāna ra mau pipi ia tātou atoʻa, maoti te reira, e tei rotohia tātou i te mau ʻati. Ne vous découragez pas, prenez courage, j'ai vaincu. le monde. E faʻaitoito rā, ʻua riro te rē i tō teie nei ao iā Ietu. Par son sacrifice, chers amis, le monde a une chance d'échapper à la mort éternelle. I roto i te tūtia tāraʻehara nō roto mai iā Ietu, ʻua ʻere tātou i te parau nō te pohe mure ʻore. Pourquoi tant de souffrance ? Nō te aha tātou e fifi noa ai? Pourquoi tant de souffrance ? Nō te aha te mau fifi rau i roto i tō tātou? Voilà la question de ce soir. Terā te uiraʻa nō tātou i teie pō. Si nous vivons dans un monde où règne la souffrance, Mai te peu tē ora nei tātou i roto i te hōʻē ao, e ʻite-noa-hia te parau nō te peʻapeʻa, māuiui. C'est à cause du péché d'Adam et Ève. Nō te hara i faʻatupuhia e Atamu rāua ʻo Eva. Le péché originel. ʻOia hoʻi te hara nō ʻō mai iā rāua. Chers amis, Mau hoa here. Nous avons la souffrance. Tē vai ra te mau peʻapeʻa rahi. Nous avons la maladie. Tē vai ra te mau maʻi. Nous avons la douleur. Tē vai ra te mau māuiui. Nous avons des personnes victimes de possession démoniaque. Tē vai ra te mau taʻata ʻo tē uruhia te temoni. Nous avons des problèmes de finances. Tē vai ra te mau fifi i roto i te oraraʻa moni. Nous avons le chômage. Tē vai ra te mau feiā ʻere i te ʻohipa. Nous vivons dans un monde de malheur. Tē ora nei tātou i roto i te hōʻē oraraʻa peʻapeʻa. Et pas mal de personnes se posent la question, comment cela se fait ? Un Dieu bon, un monde mauvais. Mea rahi te mau taʻata ʻo tē ui ra, mea nō te aha terā huru oraraʻa, te Atua maitaʻi tō tātou, tō tātou rā ao, mea ʻino. Toutes ces souffrances ne viennent pas de Dieu. E te reira mau ʻino e ʻere te Atua te tumu. Toutes ces souffrances ne viennent pas de Dieu. E ʻere te Atua te tumu o taua mau ʻino. Mais nous pouvons Terā rā. utiliser cela Nehenehe tātou e rave i te reira mau mea. pour nous rapprocher de lui. Nō te haʻafātata atu i pīhaʻi i te Atua. Pour bâtir notre foi. Nō te paturaʻa i tō tātou faʻaroʻo. Pourquoi Satan n'a pas le plein pouvoir, contrôle du monde ? Nō te aha e ʻere ʻo Tātane te fatu mau e faʻatere nei i teie nei ao? Pourquoi ? Nō te aha? Pourquoi il ne peut pas contrôler à 100 % le monde ? Nō te aha eʻita ʻōna e nehenehe e faʻatere i teie nei ao 100 i niʻa i te 100? Vous savez pourquoi ? ʻUa ʻite rā ʻoutou nō te aha? C'est à cause du plan du salut. Nō teie ia ʻōpuaraʻa faʻaora. C'est à cause de la mort de Jésus. Nō te pohe o Ietu Metia. C'est à cause de la croix. Nō teie tātauro. Jésus a minimisé les atroces. ʻUa haʻapoto mai ʻo rā, ʻua haʻamāmā mai te Atua i te mau māuiui atoʻa. Jésus a minimisé les actes atroces de Satan sur l'humanité. ʻUa haʻamāmā mai Ietu i te mau fifi i roto i te oraraʻa tā tātou e ora nei nō ʻō mai e Tātane. La mort de Jésus nous a apporté un soulagement. Te pohe o Ietu ʻo tei hōroʻa mai te tahi maitaʻi nō tātou, haʻamaharaʻa. Et c'est là que nous pouvons discerner un Dieu d'amour. E reira tātou e nehenehe e ʻite ai e Atua aroha tō tātou. Et quelqu'un qui nous en veut. ʻO te Atua ʻo tei hinaʻaro ia tātou. Un Dieu d'amour qui nous aime, qui a envoyé son Fils. Te Atua ʻo tei here ia tātou, ʻo tei hōpoi mai i tāna tamaiti. Et Satan, lui, qui a proclamé que Dieu, l'amour n'existe pas en Dieu. E ʻo Tātane ʻo tei poro haere, ʻaita te aroha nō ʻō mai i te Atua. Désormais, nous pouvons prendre une décision. Terā rā, e au ia tātou ʻia māʻiti i te hōʻē māʻitiraʻa. Qui servir ? ʻO vai tā tātou e tāvini atu? Le Dieu d'amour ? Te Atua i te aroha? Ou Satan ? ʻAore rā ʻo Tātane? Il faut appeler un chat par son nom. E au ia tātou ʻia piʻi i te hōʻē mino nā roto i tōna ʻō ra te hara. Un Dieu d'amour ? Te Atua aroha? Ou Satan ? ʻAore rā Tātane? Paul nous dit dans Hébreux chapitre 2, verset 3. Pauro i roto i te Hepera i te pene 2 ʻīrava 3. Comment échapperons-nous en négligeant un si grand salut ? E aha hoʻi tātou e ora ai, ʻia ʻore tātou ʻia haʻapaʻo i te ora rahi? Comment pouvons-nous refuser un tel salut ? Mea nāfea tātou e pātoʻi ai i teie huru ʻōpuaraʻa faʻaora? Comment pouvons-nous dire Dieu non ? Nāfea tātou e pātoʻi, parau i te Atua ʻaita? Le salut. Te aroha, te faʻaora. Le salut, la grâce de Dieu. Te aroha o te Atua, te ʻōpuaraʻa faʻaora. Comment pouvons-nous dire, Seigneur, non, je n'en veux pas ? Nāfea tātou e nehenehe e pātoʻi ai i te parauraʻa i te Fatu, ʻaita vau e hinaʻaro, mau hoa here. Chers amis, nous devons prendre une décision. E au ia tātou ʻia rave i te hōʻē māʻitiraʻa. Et la meilleure des choses, c'est de prendre cette décision maintenant même. Te faʻaotiraʻa faʻahiahia roa i te mau mea atoʻa, teie te mea e rave ia tātou. L'évangile n'est pas compliqué. ʻEvaneria, e ʻere ʻōna mea fifi. L'évangile est simple. Mea ʻōhie roa te ʻevaneria. Tu veux la vie éternelle ? Hinaʻaro ʻoe i te ora mure ʻore? Accepte Christ dans ton cœur. Fāriʻi ia Ietu i roto i tō ʻoe ʻāʻau. Et laisse-le diriger ta vie. E vaiiho nā Ietu e arataʻi i tō ʻoe oraraʻa. Le choix t'appartient, cher ami. Faʻaotiraʻa, tei roto ia iā ʻoe. Mais Satan, lui, fait tout. Tātani rā, e rave ʻōna i te mau faʻanahoraʻa atoʻa. Il fait tout pour que nous puissions nous éloigner de ce plan du salut. ʻIa ʻore tātou ʻia fāriʻi i teie ʻōpuaraʻa faʻaora a te Atua. Chers amis, Mau hoa here. La décision vous appartient. Te faʻaotiraʻa, tei roto ia ʻoutou. Personne ne vous forcera. ʻAita te taʻata e haere mai e faʻahepo. Vous devez prendre un choix. E au ra ia ʻoutou e rave i te hōʻē faʻaotiraʻa. Un Dieu rempli d'amour. Hōʻē Atua ʻo tei ʻī i te aroha. Ou Satan qui, lui, veut notre mort éternelle. ʻAore rā ʻo Tātani ʻo tē hinaʻaro i te pohe mure ʻore nō ʻoutou, nō tātou. C'est ton choix. Nō tā ʻoe ia faʻaotiraʻa. C'est ton choix. Tā ʻoe ia faʻaotiraʻa. C'est ton choix. ʻO tā ʻoe ia faʻaotiraʻa. Chers amis, Mau hoa here. Qui sait ? ʻO vai? C'est l'ex-président des États-Unis. E peretiteni tahito te reira nō te fenua Marite. Ronald Reagan. Reagan Ronald. Vous le connaissez ? ʻUa ʻite paha ʻoutou iāna. Il a dirigé les États-Unis pendant un certain nombre d'années. ʻUa arataʻi mai ʻoia i te fenua Marite i roto i te hōʻē tau. Et l'histoire nous raconte ceci. E tē haʻapiʻi mai ra te ʻāʻamu ia tātou i teie. Lorsqu'il était jeune, I roto i tōna vai ʻāpīraʻa. Une de ses tantes Hōʻē o te mau metua nōna, metua vahine nōna. L'a pris et emmené dans une boutique pour acheter de nouvelles paires de chaussures. ʻUa rave ʻoia i teie tamaiti nō te haʻafaʻiraʻa i roto i te hōʻē fare toa, ʻia hoʻo mai te tahi tiʻa nōna. Et arrivé dans cette boutique, E tōna tomoraʻa i roto i teie fare toa. Voilà que le vendeur lui adresse la parole. Teie te taʻata hoʻohoʻo e paraparau nei iāna. Quel style de chaussures voulez-vous, monsieur Reagan ? E aha te faito nehenehe o te tiʻa o tā ʻoe e hinaʻaro? Ce que je peux te proposer, Te mea o tāʻu e nehenehe e parau atu ia ʻoe. C'est que nous avons tout d'abord des chaussures pointues, arrondies, pointues. Tē vai ra te mau tiʻa mea ʻoeʻoe i te muaraʻa. Sinon, nous avons une autre paire qui est, l'avant est coupé, carré. Tē vai ra te mau tiʻa mea tāpūhia i mua. Et Ronald Reagan ne savait quoi choisir. E ʻo Ronald Reagan, ʻaita ʻoia i ʻite e aha tāna e hinaʻaro. Chaussures pointues ou chaussures coupées, si on peut dire, carrées. Te tahi tiʻa, ʻaore rā te tahi atu. Je ne sais pas. ʻAita vau i ʻite. Réfléchissez, monsieur Reagan. Réfléchissez. E feruri, feruri, Ronald. Il est rentré chez lui. ʻUa hoʻi ʻoia i roto i tōna ʻutuāfare. Indécis dans son choix. ʻAita ʻoia i rave i te hōʻē faʻaotiraʻa. Et voilà qu'un jour, le vendeur le rencontra dans la rue. E i te hōʻē mahana ʻua fārerei teie taʻata hoʻohoʻo iāna i roto i te roa. Monsieur Reagan, Reagan. Avez-vous décidé ? ʻUa faʻaoti atu ra ʻoe? Non, du tout, j'ai du mal à prendre ma décision. ʻAita, ʻaita, e ʻere te mea ʻōhie i te rave i te hōʻē faʻaotiraʻa. J'ai une idée, viens demain dans ma boutique. ʻAita, tē vai ra te tahi manaʻo, haere mai ananahi i roto i te fare toa. Vos chaussures seront prêtes. E ʻua ineine tō ʻoe tiʻa. Et le lendemain matin, E te reira mahana. On dit que Reagan est allé voir le vendeur. ʻUa haere atu ra ʻo Reagan e fārerei i teie taʻata. Et qu'est-ce qu'il vit sur le comptoir ? E aha te mea o tāna i ʻite i niʻa i teie paʻepaʻe? Vous avez compris ? Māramarama ʻoutou? Pointu et l'autre carré. ʻAita hoʻi e taui. Et le vendeur lui dit, Monsieur Reagan, E ʻua parau atu ra teie taʻata hoʻohoʻo, Reagan. Ne laissez pas les autres décider pour vous. ʻEiaha e vaiiho nā te tahi e māʻiti i niʻa i tō ʻoe tiʻaraʻa. Ne laissez jamais les autres décider pour vous. ʻEiaha e vaiiho i te tahi e faʻaoti i te parau nō ʻoe. Quelqu'un disait un jour, Tē parau ra te hōʻē taʻata i te hōʻē mahana. Prenez le temps de bien réfléchir, délibérer. E rave i te hōʻē taime ʻia feruri maitaʻi tātou. Parce que lorsque le temps viendra pour agir, ʻIa tae mai te taime e au iā ʻoe ʻia rave i te faʻaotiraʻa. Il n'y a plus à réfléchir, mais agissez. ʻAita atu ra te taime feruri, e rave roa ra. Et ne laissez jamais les autres décider pour vous. ʻEiaha e vaiiho i te tahi e rave i te hōʻē faʻaotiraʻa nō ʻoutou. La vie éternelle, Te ora mure ʻore. C'est votre choix. ʻO tā ʻoutou ia faʻaotiraʻa. Ne laissez jamais les autres décider pour vous. ʻEiaha e vaiiho i te tahi e rave i te faʻaotiraʻa nō ʻoe. Que nous puissions, tout comme Josué, dire, E au iā tātou ʻia rave mai iā Iosua i parau na. Moi et ma famille, nous servirons l'Éternel. ʻĀreʻa vau e tōʻu nei ʻutuāfare, e haʻamori mātou te Atua parau mau. Que le Seigneur vous bénisse. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua iā ʻoutou. Demain soir, Ananahi pō. Le titre du message que j'aimerais vous présenter. Te tumu parau nō tātou, tāʻu e vauvau atu nō tātou. Pourquoi autant de religions dans le monde ? Nō te aha e ʻitehia te rauraʻa o te mau faʻaroʻo i roto i tō tātou ao? Nous allons laisser la parole de Dieu répondre à cette question. E vaiiho tātou i te parau a te Atua e pāhono i te reira. Vous savez combien de religions dans le monde entier ? ʻUa ʻite ʻoutou e hia rā mau faʻaroʻo e vai nei i roto i tō tātou ao? Plus de 3000. ʻUa hau ia te 3000 mau faʻaroʻo. Revenez demain soir. Haere mai ananahi pō. Nous allons laisser la parole de Dieu nous diriger. E vaiiho tātou i te parau nā te Atua e arataʻi ia tātou. Que Dieu vous bénisse. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou.